Gracias, gracias. Dios bendicioná, gracias. Yo apoyo a mucha gente. Allá. Sí, mamita. Sí, pues entonces Dios te ayuda. Yo ayudo sin ningún interés a nada. Ah. Uno a veces tiene que ayudar Ajá. cuando te nace de corazón, de voluntad. Eso, más daya también. Sí, está tu canastita. Gracias, Juan. Te voy a dar acá para tu cena, para que compres tu pollito a la brasa Gracias, y para que te compres otro pollito a la brasa. gracias, Juan. ¿Ya, mamita? Ya, gracias, no Mausi. ¿Qué más pedías, un momento? No, es nada más. No, ¿qué más pediste? Una zapatilla. Yo te voy a dar una zapatilla. ¿Cuánto era esa? No, yo te voy a chequear, mamá. ¿Cuántos años tiene usted, mami? Yo, 64. Gracias, más bien, gracias. ¿Más frío y sientes? No, Yo te lo llevo así. hasta la puesta bajita. No, ahora sí, te vas a la gloria. Ahí te das 100 soles. Anda a cenar, Ya, tu canastita y tu zapatilla nueva. sí, gracias. Vete. Ya, gracias.